Den mi proceso tur ku ta teaba. Den mi desesperashon esnan ku ta tea hui. M'a pensa ku lo mi keda mi so i ku tur kos a kaba i ku lo ta mi final. Mas den e proseso m'a bin komprondé ku e amor di Dios nunka lo disparsé. El a bisa mi ku e lo t'ei pa mi i su presensia t'ei pa kompañá mi. Mi por falta tur kos, menos e presensia di Dios. Tur hende por baila kami, menos e Spiritu Santu. Nan por kita tur kos, pero algu ku hamas nan no por logra ta stroba mi di adora Ki i dia i pakiko glorifiká. tur esakinan lo bo haña den Buska di bo awe mes. Pa pregunta of pedido, app nos na 685 4037. No lubida di skucha nos tur djadumingu live riba Radio Delta 92.7. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. El a bisa mi ku e lo t'ei pa mi. I su presencia t'ei pa kompañá mi. Mi por falta tur kos, menos e presencia di Dios. Tur hende por baila mi, menos e Spiritu Santu. Nan por kita tur kos. Yes, oyente, nos ta back hunto cu bo. Mientras tanto, abo a haya e chance pa share e video. Nos tambe ta bezig ta share e video aki. Nos ta proba nos aki via di nos pagina di Facebook of ATS TV. Mirando nos ta share e pasobra nos ta pico ku sigur lo hasi e diferensha. Mientras tanto ota nan ta kabe share like, mi ta bai pa mi saludonan awe tardi. Laga nos ban wak nos comentarionan. Oh, by the way, oyente, laga nos sa ku bo tei, bo por komunika ku nos libremente na 3 via 80200, bo por bel i bo por app tambe na e number ei. Òf bo por app na 6854037. 6854037. Kombersá ku nos, laka nos sa ku bo ta duna nos bo komentario, bo pregunta òf riba nos página di Facebook tambe, kaminda bo ta sintonisando nos, hasi bo pregunta. Yes, hasi bo pregunta òf duna nos bo komentario. Ay nos ban den nos saludonan djawe tardi. Nos saludo ta bai pa Marilva Blikkerdijk, no, Bilkerdijk. Un bon tardi pa boso rumana. Feliz tardi Marilva. Mireya Cecilia, feliz siman, feliz siman Mireya, um, Mireya, Mir, Mireya Hans, feliz. Masha danki, ma bloos. Danki p'e komentario, Mireia. Tambe nos di Elvi Henriette a bisa nos bon tardi, bon siman. Felis tardi famia Henriette. Tambe nos tin Jenny ku kada siman ta sintonisando nos. Felis tardi Jenny. Raila, felis tardi pa bo. Madeline Sambo, felis tardi. Marjorie Jos, Ah, así bo sigui menshoná Shureyna, Shurmairis, Ridaniel, Winster, Gregory. Danki un miyon pa boso sintonia. I mi no por laga atras tambe Donald Mutueel, mm, Donald ku Reynis Mutueel. Danki pa boso sintonia. Tio Tonchi tambe. Danki pa ta on on hunto ku nos. Asina mi por sigui menshoná diferente komentario, diferente saludo tambe mi ke sigui manda. Pero nos tin ku ban den nos tema, oyente. Nos tin ku ban den nos tema i segun ku nos a dialogá nos tema djawe-tardi, sigui manda bo komentario pasobra nos lo lesa esaki tambe segun ku nos ta sigui. Awe tardi nos tin un invitado huntu ku nos ku tambe no ta deskonosí. Bo a yigi di tend'el un par di bia. Ba ba bo sa tend'é tambe den su programanan tambe ku e sa kompartí regularmente. I awe ta huntu ku nos pa abarká e tema E Segundo Benida di Kristu. E persona ku a skibi e artíkulo den e Prioridat ta Oscar Guillermo i e ta traha komo pastor na parti sùit di Repúblika Dominikana. Awe tardi lo mi introdusí nos invitado kual ta Anthony Polonius. Anthony, felis atardi. Danki pa ta huntu ku nos den nos programa Prioridat. Un bes mas eigenlijk, hè? Danki. Dios bendiciona e programa aki grandemente, un programa cu ta haciendo un impacto hopi grandi, anto Dios sigui bendiciona bosnan programa manera e ta bayendo caminda e ta comparti den tur rambro e prioridad aki ta papia cu hende pa asina pa por capacita nos pa nos por bira mihor hendenan riba cara di tera. Sí, asina mes. Ya, y Dios bendiciona Mi ruman tambe como un promotor tras di e prioridad aki cu ta haciendo un tremendo trabou. Ah, danki na Dios. Y awe tardi nos ta bay papia fo'i den e prioridad e segunda binida di Cristo, cu ta un topico sumamente importante, un tópiko ku mi stima, mi gusta, i nos ta ban papia riba dje awe tardi. Anto promé ku nos drenta, mi ke manda un saludo tambe mesora pa Swinda, tanta Swinda, felis atardi, ta bisando nos bendishon Rena, God bless you mi dushi, God bless you also Swinda. Danki pa bo sintonia den e friu kaminda bo ta ei. Oké, ban bek. Anthony, bèrdat, parando ketu riba e tema asina profundo skibí pa Oscar Guillermo, anto e ta bisa kinan, Generalmente nos a kustumbrá kaba di asumí ku fin di mundu lo ta un akontesimentu trágiko, un meteorit, un tsunami grandi, un invashon di zumbi, etcetera. Pero e perspektiva bíbliko ta di speransa i maravioso ya ku e fin lo bin ku e akontesimentu mas asombroso ku hamas wowo humano a yega di mira, kual ta e segundo binida di Kristu. Parando ketu riba esaki, Anthony, ta hopi bia bo ta puntra bo mes si e kos aki ta bèrdat. Pasobra añosnan, siglonan ta pasa ku ta bisa Hesus ta bini. Anto bo ta puntra bo mes, e kos aki ta bèrdat? I bèrdat tin e kreensianan tambe, manera nos a menshoná aworati den nos introdukshon, ku tin hende ta pensa ku ah no ta un eksploshon, otro ta rapto sekreto, otro ta bisa bo ku no, lo e no bini, mundu lo no kaba, dus ta gewoon hende ta muri bai lanta, despues un dia tur maldat a kaba. Sinembargo, Beibel ta bisa bo ku e lo bin. Korekto. E ta un gran bèrdat. Saká for di e perspektiva bíbliko, nos ta bai papia riba e segunda binida di Kristu. Pasobra esaki ta e manera korekto pa nos proba e segunda binida di Kristu ku Hesus ta bai bin. Si nos bai para ketu mira desaroyonan, nos ta bisa algu ta bai susedé, anto e algu ku ta bai susedé aki, e Palabra di Dios ku ta e Beibel, Tin tur contesta pa nos. Ya? Nos tin un, nos tin un llamada. Oyente, feliz tarde. Bon tardi. Bon tardi. Tardi no, bosan so tende mi stem pero mi ta scucha mi radio ta casi 24 ora pa dia sende yama mi ta un anciano poco crekeche. Mi tabata papiando cu un ruman di mi hoy pasa algo nos ta papia over cosnan di iglesia enton mi ta bisa mi ta papia mi casa tambe si Dios a bisa antes cu lo bini un salbador tur loke nan a pronostica Ku mundu lo kaba na awa. Kada hende, kada bestia di dos bestia ke sei nan por pone na e laman. Anto awor aki ku Dios ta bisa ke ta bin den segundo bia, e mundu lo kaba na kandela ke kosnan ei, dikon lo no ta bèrdat? Ata di promé bia tabata bèrdat? E men di, te mesun Dios ta papia? Awèl e Dios ei a papia p'e bia aki tambe, e ta sosodé bèrdat. Sí i amèn. Ya? Amèn. Danki pa e komentario, oyente. Abli? Mi di amèn, danki pa e komentario. Sí, pasobra ta asina ta papia ora mi yu bin ku vakansi, e ta bisa mi ta asina, mama ta bisa papia inke, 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 ora mi di kuenta di otro, mi di kuné tur e ku nan ta papia na radio ku televishon. Bo ta ya bo tin un poco idioso ti. Lamentablemente cu mi ta poco crekeche awor aki, pero mi ta sigui scucha boso. Ok, danki, danki oyente pa bo yamada, danki pa comparti cu nos. Y bo sa parante ke riba oyente aki locual ke el a menciona, um, berdad tin evidencianan. Tin evidencia di dje, pero toch tin hende cu no ta kere. Ok. Um, mi ta respetá kada persona riba nan mes ku no ta kere òf esnan ku ta kere esnan ku no ta kere. Pero un kos ta bèrdat. Kada bes mi ta usa e palabra aki, e hende por diskutí ku mi ku ta su dilanti. Pero e realidat ta, Dios ta hasi su trabou riba kada persona individualmente. Dikon Dios ta hasié? Pasobra ora ora mi ta analisá bíblika, Beibel, mi ta tuma nota kaminda niun hende no por yega dilanti di Dios ora Hesus manifestá, bisa, Señor, pero mi no tabata sa. Nan ta reakshoná, bisa, Skondé mi fo'i di e presensia di esun ku ta bini. Dikon nan ta reakshoná asina? Pasobra nan sa pero nan a risistí e bèrdat. Ya, hende ku hende por diskutí ku otro. Ya, anto ta p'esei mi ta bisa, mi no ta bai den diskushon ku e palabra di Dios. Mi ta presentá e palabra di Dios, Dios su spiritu ta hasi su trabou presisamente manera mester hasi riba kada alma. Pasobra e tin ke hasié, pasobra su spiritu ke konvensé mundu di piká, hustisia i huisio. Dikon e tin ke hasié? Pa e evangelio ku ta wòrdu presentá komo testimonio ku ora Hesus manifestá e ta bisa, Ha, mi tabata sa, pero ta mi mes. Ya, e hende ta bisa, Mi no ta kere, mi ta buska mas prueba. Dios ta konvensé hende, mi ruman. Anto e kos ku Dios ta hasi, Dios ta dunando hende fair chance, oportunidat tras di oportunidat pa hende reakshoná na su yamada bin na dje. Pero ta yega kaminda ku Dios ta closed. Ya, anto ora Dios closed, e hende, ora Kristu manifestá, bíblikamente, e hende nan ta pidi seru i baranka nan skonde. Dikon? Dikon bo ta bisa seru i baranka nan skonde mi fo'i den pres? Pasobra mi tabata sa. E echo ku mi tabata sa, m'a keda sin aseptá, m'a neglishá e asuntu ei, anto maña mi ku e realidat riba mi awor. Anto akinan den e revista ta bisa bo den Echo kapítulo unu, versíkulo diesun, e ta bisa, Pasobra e ta laga mira kon sigur e evento aki grandi ta dor di e testimonio di angelnan kaminda ta bisa, Hòmbernan di Galilea, pakiko boso ta para wak na shelu? E Hesus aki, kende a wòrdu tumá for di boso na shelu, lo bolbe di e mesun manera ku boso a mir'é ta bai shelu. Korekto. Ke men di, si Dios a traha den e forma aki, siendo ku e hòmbernan aki tabata mirando Hesus, ora Hesus ta papia ku nan, siendo ku Hesus ta papia ku nan, Hesus ta bayendo riba. Anto segun ku Hesus ta bai, e angelnan di Dios, kiko trabou nan a hasi? Nan a bini pa hinka e speransa den e hòmbernan aki bèk. Pasobra nan a kai manera, Wou, bo ta bai laga nos. Anto e echo ku bo ta bai laga nos, e angelnan a bini bin papia ku nan. E echo ku e angel bin papia ku nan pa duna nan e speransa. No pèrdè speransa. Hesus ku bo sa mira ta bai aki, di mesun manera ku bo sa mira e ta bai, e ta bini bèk. Ya? Anto e echo ku e ta bisa bo ku e ta bini bèk, nan a hinka speransa. Anto asina ki Dios ta traha ku kada persona individualmente. Ya? Ta p'esei no hiba diskushon di e palabra di Dios. Presentá e bèrdat, presentá e palabra, pasobra e palabra ta e bèrdat. Bon? Desir, akinan nos por komprondé di lokual ku nos a lesa den e versíkulo aki, ku Hesus lèterlik lo bini pa bai ku esnan ku el a redimí, òf esnan ku a asept'é. Esnan ku, esnan ku asept'é komo Salbador personal, e ta bin buska pa bai kuné. Pasobra outomátikamente bo tin ke asept'é komo bo Salbador personal. Si mi no aseptá Hesus komo mi Salbador personal, outomátikamente ora e bini, outomátikamente bo no bai kuné. Pasobra bo no ta di akuerdo kuné to. Ya, ora bo ta di akuerdo kuné, bo ta pone bo di akuerdo pa biba konforme su palabra, ta e pueblo ei ta bin buska pa bai biba kuné. Ya, anto pa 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 ban konfirmá un tiki mas tantu, despues ku Hesus a bai, e angelnan a duna testimonio ku Hesus aki lo bini bèk, ya, Hesus mes a duna tambe e speransa aki den Juan. Ya, ora e bisa den Juan, aki nan, ora nos ba mira den Juan dieskuater, versíkulo tres, tende kiko ta bisa. Hesus a papia ku e palabra ei, I ora mi bai i prepará un lugar pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Ke men di despues di e konfirmashon mes ku a wòrdu duná aki na e hòmbernan aki, e angelnan a duna e testimonio, Hesus mes a duna nan tambe e speransa solèmne aki. Ya, ke ta bini bek pa kaminda e ta nos tambe por ta. Ya, anto ora nos sigui analisá, awor nos ta ban laga e Beibel sigui papia i sigui splika ki ora, kon i pakiko e segunda binida di Kristu, ku ta sumamente importante. Anto tin nan ta e pregunta, pasobra promé ku nos ban den tur, laga nos para keto na un. Korekto. Ki dia? Correcto. Ki dia ta bini? Pasobra si nos koe akinan den e, e, e revista ta bisa, Bijbel ta bisa ku tin un dia i un ora pa e benida di Cristo. Pero e problema ta ku e dia i e ora ei ta nos amantes Tata Celestial so sa. Correcto. Entonces, si por te den Mateo capítulo 24, Versículo versículo 36. 36. Correcto. Anto einan ta bini e parti ku mi a menshoná aworati. Aha. Siglonan ta bin ta bisa Aha. ku Hesus Sí. ta bini. Correcto. E ta na kaminda. Correcto. E ta bin pronto. E ta serka. Correcto. Ki dia? Ok. Dios ta asina bon pa ku ser humano. Bíblicamente e ta bisa bo ku Dios no ke pa niun hende bai pèrdí. Ya, Dios ke reskatá tur. Anto Dios ta duna hende oportunidat tras oportunidat pa nan bini na dje. Pasobra e echo di bini na Dios ta algu sumamente grandi. Dikon? Pasobra ora mi bini na Dios, e hende pekaminoso ku mi ta, e hende malu ku mi ta, mi ta wòrdu kambiá. Ya mi karakter ta wòrdu kambiá pa mi kuminsá biba pa glorifiká nos Señor Jesucristo. Ya? Anto kiko ta pasa? Dios ta duna hende chèns pa repentí bin ku nan kombertimentu. E dia i e ora ta den man di Dios. Ya, mi no por kuestioná esei, pasobra e ta skibí, ta Dios so sa. E ta bisa, Beibel ta bisa den Mateo 24, versíkulo 36, e ta bisa lo siguiente, Ma di e dia i e ora ei ningun hende no sa, ni e angelnan, pa nos mira, ni e angelnan di shelu, sino e Tata so. Ya? Ke men di, e dia ku e ora aki solamente Dios sabi. Anto Dios, Dios tin su motibu, e tin su rason, ya, pakiko e sa e dia, e sa e ora aki. Ya, anto mi ta respetá esei kompleto. Anto un kon mi ta gradisí Dios, danki Señor na bo ku bo ta duna mi chèns ku mi por bini na bo. Anto Dios ta dunando hende chèns pa hende por bini na dje pa nan por haña salbashon eterno. Hesus a bai Kalvario ku un propósito, pa hende por haña salbashon, pordon di piká. Anto kiko ta pasa? Dios ta duna nos chèns pa nos repentí. Pero e momento ta bai yega sí. Ya, anto e dia ei ta den man di Dios ta. E ta bèrdat. Ora ku bo lesa den e versíkulonan. I ora ku bo wak kiko e artíkulo ta bisa, e ta bisa mas den e sekshon di ki dia, e pandemia, instabilidat polítiko, e indiferensha moral di nos tempu, nan tur ta indiká ku nos ta na rant di eternidat. Hesus mes a spièrta nos ku ora tur e kosnan aki sosodé, nos lo lanta kabes wak ariba pasobra su binida ta serka. Eksakto. Awor, Anthony, parando ketu riba esaki, ántes, den pasado, tambe ta tin tsunami, sí. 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 Wak, mi ta bai drenta den un dje parti di spesial Mateo 24, den kòrtiko e ta duna mas tekstonan, pero nos ta bai drenta den un parti so. Kiko ta pasa? Dios sabi e ora i e dia ku e ta bini. Esei ta den man di Dios. Mi ta yama Dios danki trobe pasobra e ta duna hende chèns pa hende por repentí i kòmbertí, pa hende bini na dje. Pero hasi uso sí dje oportunidat aki. Ya, pa skucha na dje, pa bini na dje. Si no, bo ta bo ta bai bo ta bai haña bo ku sorpresa. Ora e mustra nos den Mateo, por ehèmpel, Mateo 24. Versíkulo unu adelante, mi ta bisa bai hasi énfasis riba algun punto. Hesus ta mustra nos, nos no sa e dia ni e ora, pero e akontesimientunan ku ta tuma lugar ta mustra nos ku Hesus ta serka di bin. Sí, e ta keda mará einan ku Hesus ta serka di bin. Anto mi mester wòrdu, mi mester ta prepará. E ta bisa, na momentu ku den pasado, ora Hesus tabata a sali for di tèmpel, E tabata kana ta bai su disipelnan a bin serka dje pa mustr'é edifisionan di tèmpel. Anto, kiko el a hasi? El a kontestá nan, el a bisa nan e palabranan aki, Bosonan ta mira tur e kosnan aki, di bèrdat mi ta bisa boso ku akinan lo no keda piedra riba piedra riba otro ku lo no wòrdu bashá abou. Anto esaki ta kapta mi atenshon. Dikon e ta kapta mi atenshon? Pasobra Hesus ta dunando e hende e idea, wak, e mundu aki, apesar di tur kos ku ta wòrdu konstruí, wak, algu ta bai sosodé. Anto e loke ku ta bai sosodé ta algu grandi. Anto e algu grandi ku ta bai tuma lugar aki ta Hesus su bininda bèk, ya, pa nos focus riba binida di Hesus, pa nos prepará riba su binida, pasobra su binida ta real. Ke men e mundu aki, tur kos ta bai wòrdu plamá bis aki, ya, pasobra aki lo no keda piedra riba piedra ku lo no wòrdu bashá abou. Anto kiko Hesus a bisa? Na momento ku e ta sintá riba e Seru di Olijf, e disipelnan a bai serka dje, nan a bisa nos, Bisa nos, bisa nos ki tempu e kosnan aki lo sosodé i kiko lo ta e siñal di bo binida i di fin di tempu, ku ta di gran importansia. Ya? Anto kiko Hesus a bisa nan? Anto nos ta ban evaluá e tempu ku nos ta biba den. Segun ku nos ta mirando e tempu ku nos ta bibando den dje, nos ta bisa, Wow, algu ta bai sosodé bèrdat. E tempu ku nos ta den dje aktualmente, nan por bini bisa historianan di pasado, ya, ya, kiko a sosodé, tal kos a sosodé, pero Hesus no a bin. Pero e tempu ku nos ta bibando aden aktualmente, realidat ta, bo ta kere ku e mundu aki por sigui desaroyá bai manera e ta bayendo aki? Pero kiko Hesus a bisa? Hesus a kontestá i bisa nan, Mira pa ningun hende no gaña boso. Gañamentu ta ta un dje partinan ku ta dominá fuertemente den nos tempu, den tur gremio. Mi sa ku nos ta tumando nota di esaki. Den pasado e hendenan ta mas tolerante papia bek, pero awendia tin asina tantu manipulashonnan den nos tempu ku nos ta bibando, kaminda e hendenan ta manipulá gañando i sigui gañando. Anto nos ta eksperensi'é. Ya? Anto, gañamentu ta un kos ku ta dominá den fin di tempu. Anto Hesus ta bisa nos pa nos ta alerta. Pero pa nos ta alerta, mi ke hasi uso di e oportunidat aki, hasi uso di e Palabra di Dios. Ya? Ku ta di gran importansia. Dios a permití su Palabra den kada kas ta pa bo por konosé Dios personalmente. Anto Hesus a sigui bisa, Un dje dolornan tambe ku tini, pasobra hopi lo bin den mi nòmber bisando ta ami ta e Kristu i lo gaña hopi hende. Siñalnan religioso kinan. Ya, presentando mi mes den nòmber di Kristu, pero bou di engaño. Pero pa mi diskurbí, Dios ta revelá su mes na nos. Pero e Beibel hasi uso di dje ku orashon. Dios ta revelá nos esaki. Ya? Ora nos bai un tiki mas aleu, otro problema, Señor ta bisa nos lo tende di guera i rumornan di guera. Ya? Mira pa boso no spanta pasobra e kosnan aki mester tuma lugar, ma ainda no ta fin. I nos ta eksperensiando e realidatnan aki. Ya? Den nos tempu. Ta indikashonnan ku Hesus ta bai bin, pero e no a duna nos e fecha ni e dia. Pero nos mester ta alerta i ta prepará. Pasobra ora e bini diripiente, ya, mi ta prepará. Pero kiko ta mas doloroso, keda sin prepará laga e kue mi di sorpresa? Anto e ora ei mi ta pèrdí. Ya? Anto ora mi sigui mira mas aleu, Señor ta sigui bisa nos, akinan ta señalnan polítiko. Ya? Nashon lo lanta kontra nashon, i reino kontra reino, i na vários lugar lo tin pèst i hamber i temblor, en bista tur lugar. Promé ku bo kontinuá, oyente felis atardi. Ruman, un kos ku ta keba kontestá mi no, pero mai no, pasobra mi ta tende diferente hende ta bisa, nan tin masha tempu ta tende kuente e mundu ta e kaba, un disa ku e mundu ta na su fin, e mundu ke ta na su fin, pero te ainda no ta na su fin, pero pa ami Dios su palabra ta si i amen. Dios no por faya, no por peka, no por hasi nada di kosnan robes, e semper e ta perfekto. Anto se bisa e mundu ta na su fin, Ta e sabi paso p'e mil aña ta manera un dia tòg? Korekto. Si e bisa asina ta e sabi. Anto ta nos mester prepará nos mes paso e ta faya sa presis kiko e ta papia. Mi ke tende kiko e ruman ta bisa. Ok, danki, danki oyente. Ma netamente si, no Anthony ta splikando. Si, net si mi ta splikando. Wak no, mi ta kontinuá na Mateo 24, 7. Hesus a bisa, Nacion lo lanta contra nacion, siñalnan politico, problemanan politico. Nos ta experienciando esaki. Pero e realidad di e binida di Hesus no a yega, pero nos ta mira tur loke cu e palabra ta bisa ta cumpliendo. Anto, si tur esakinan ta cumpliendo, dicon Hesus no a drenta ainda? Bo ta kere kisas ta pa mi motibu pasobra mi no a entrega na dje? Pasobra Hesus stima bo. Hesus stima ser humano, anto kiko Hesus ta hasi? Duna nos oportunidat pa nos bini na dje. Anto pone atenshon, pasobra tin bia hende ta mara nan mes na sierto puntonan, mirando tur e akontesimientonan ku Palabra di Dios ta bisa ta kumpli, e ultimo ku tin ki kumpli, ku ta e gran binida, ku tur kos a kaba, kesei no a kumpli ainda, pasobra tin un rason tòg. Señor ke pa tur hende bini arepentimiento. E ke salba nos. Ya, pero ta yega kaminda si ke ta bisa, ta te aki. Ya, anto laga nos duna atenshon, bini arepentimiento, boltu, bira for di e kaminda kontrali, bini na e palabra, bini na Dios, pa mi por ta prepará. Ora mi bai mas aleu, tur e kosnan aki ta prinsipio di dolor, di parto. Wak, un hende muher por splika nos duidelijk kiko ta dolor di parto. Ya, pero na, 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 na final di e dolor di parto aki, tin goso ta bin. Bon, den mayoria kaso tin goso ta bin. Den algun kaso tin bia tin tristesa, pero despues di dolor di parto ta goso ta bin. Ke men despues di e dolor di parto, e sufrimiento aktualmente nos ta eksperensiando, ta un dolor di parto nos ta bibi. No ta nada fácil. Ta algo prácticamente hende no sa kiko ta kiko mas. Pero e palabra di Dios sí a duna nos e direccion. Ya? Anto kiko ta pasa? Despues di e dolor di parto aki, e gloria di Dios ta bin ku ta binida di Cristo. Anto nos mester ta prepará. Ya? Ok. Awor, ora nos bai un tiki mas dilanti, e ta bisa na versíkulo 9, E ora ei nan lo entregá boso na tribulashon i lo mata boso, i tur nashon lo odia boso pa kousa di mi nòmber. Mi ta para ketu kinan. Mi ruman, e situashon ta bai bira di tal manera, anto ora mi analisá e versíkulonan aki, e ta buta mi para sumamente ketu i pensa, Dios ta yama nos pa nos bin serka dje di bèrdat. Kiko ta pasa kinan? E situashon ta bai bira di tal manera, ya, anto e ta bisa bo ku nan lo entregá boso na tribulashon i lo mata boso, i tur nashon lo odia boso pa kousa di mi nòmber. Ke mende e problema ta bai bira un problema senter religiosamente. Ya? Pasobra esun ku ta kere den Kristu ta bai wòrdu persiguí fuertemente pa kousa di Hesus. Pero Beibel ta bis'el, e realidat aki ta yega riba nos. I na e tempu, versíkulo 10 ta bisa, i na e tempu ei, hopi lo trompeká. Wak, hopi lo trompeká i lo entregá otro i odia otro. Kiko Dios ta mustra nos akinan? Ora e bisa ku hopi lo trompeká, e mundu kristian, hopi ta bai bandoná e kerensia. Anto nan ta bai entregá otro. Dikon? Pasobra e preshon ku ta bai bini, ya nos ta eksperensiando kaba den e tempu ku nos ta biba, e preshon ku ta biniendo, mi rumannan, hopi no por bai soport'é. Anto kiko nan ta hasi? Nan ta laga nan fe kai, ya, anto nan ta Entregá otro pa kousa di Kristu. Pero Dios a bisa nos esaki ta un realidat ku tin ku kumpra. Pero kiko Dios a bisa? Ya, ta bin hopi profeta falsu lo lanta den e tempu i nan lo gaña hopi hende. Anto e punto 12 ta bisa, I pasobra inikidat, esaki ta un parti riba su mes, pero pasobra inikidat ta oumentá, amor di hopi hende lo fria. Ya? Anto e ta bisa, Ma esun ku perseverá te na fin, esei lo ta salbá. Kiko Dios ta bisa akinan? Den e tempu ku nos ta biba, ya tempu tempu di Beibel, segun ku nos ta tene e Palabra di Dios, e tempu ta bira tenso. Anto segun ku e tempu ta bira tenso, e ta eksigí di abo ku ta kere, di abo ku ta konfia den Hesus, di abo ku ta spera e binida di Hesus, determiná pa sigui para pa Hesus. Ta p'esei Hesus a bisa, Esun ku perseverá te na fin. Pasobra ta un tempu ku bo tin ki determiná, ku no ta un tempu fásil, bo tin ki determiná pa sigui adilanti. Sí. Pa mi por comprende locual cu Polonius ta splicando awe tardi, tur esakinan ta señalnan. Señalnan. Pa nos por mira cu e dia ta cerca. Pasobra berdad, si nos wak bon awor aki, hende a bira stimador di nan mes berdad. Correcto. Y nos ta den un pandemia cu nos no sa ki dia nos ta sali afo. Correcto. Pero ora cu nos kere un alivio a bini, ata un otro ta bini, anto constant otro ta sigui bini, mundo ta den tension. Ora ku bo wak e naturalesa tambe rondó di nos, solo ta manera kima mas duru ku normal. Kier men, anto bo ta mira tsunami, bo ta mira diferente kosnan ku ta pasando ku ya manera Polonius a splika kaba, nan tur ta relashoná ku e dia. Awor, mi tin un pregunta aki nan, esaki ta di un oyente tambe. Wak, si un hende muri. Pasobra nos ta piando ketu bai di ki dia. Manera Polonius a splika worati, nos mester asept'é den nos kurason pa nos por risibié. Bo a kaba splik'é un parti awor. Awor, si un hende muri awor aki, kon e benia di Dios ta p'e? Ok. Si un hende muri, den e kondishon ku el a muri, E ta lanta sea pa bida eterna òf kondenashon eterna. Depende di ki kondishon e hende muri. Ya, si el a muri ku el a aseptá Hesus komo su Salbador personal, no simplemente un pasobra hopi bia bo ta bisa, si mi a aseptá Hesus, pero bo bida tin ki bo bida ta mester demostrá ku bo a aseptá Kristu. Dikon? Pasobra e hende ku a aseptá Hesus Na su frutanan bo ta konosé. Deseo rei, si bo, si bo wak ke men Hesus a bin p'e n'e momento ei kaba. No tin, no tin, um, no tin niun speransa mas p'e. No, ora hende muri ei, no tin nada mas p'e. Ya, den e kondishon ku el a muri ei, einan e, einan, ke men di, el a wòrdu seyá einan. Ke men di, den e kondishon ku el a muri, e ta lanta. Si e, si e tabata tin Hesus den su kurason, ya, Ke ta ta biba ku Hesus, e ta lanta pa gloria di Hesus, pa bai biba eternamente. Pero si no ta ta biba ku Hesus, e ta lanta pa kondenashon eterno. Ya, esei ta e realidat bíblikamente. Pasobra tin hopi teoria bèrdat tambe tokante rondó di hende, motor tin bia nan ta sigui resa pa hende, pidi pa hende. Ya, ta teorianan ku nan a bin kuné, pero no ku ta bíblikamente. Ya. Tercero, ora ku e muri, ta manera Polonius a splika ku Sea ta pa bida eterno òf morto eterno, pero esei ta mará si el a aseptá Hesus promé ku el a promé ku el a fayesé. I yori e siguiente pregunta ta bini yori, Kon Hesus lo bini? Pasobra si nos wak e revista e ta bisa, Palabra di Dios no solamente ta preokupá i okupá pa anunsiá e naturalesa di benida di e Salbador, pero e ta hasi esfuerso tambe pa deskribí e benida den forma detayá. Anto, akinan mi ke para ketu e kon pasobra poko tempunan pasá ya, ya, eigenlijk tin basta tempu, tabata tin un profeta a sali bisa ku ta e ta e Mesias, e ku a bira manera un espektákulo masha grandi ku hopi hende a kere. Ok, anto bo ta haña bo ku diferente di e kosnan aki ta sigui sosodé i otro ta bisa ku ah no, Hesus a bini na Asia, otro a bisa ku no, e ta na India. Kermen, tin un kaminda ku bo ta puntra bo mes ki bèrdat tin den esaki. Anto parando ketu riba lokual ku e revista ta bisa, kon Hesus lo bini? Ok, wak, mi ta bolbe bisa Si kada persona ta tuma tempu lesa e Palabra di Dios den trankilidat, ku orashon, ku koutela, e ta mira kon kla Hesus ta papia tokante di su binida. Si tin si tin versíkulonan ku ta abarká e Beibel den su amplitut, ta e binida di Kristu. Anto e ta bisa nos, por ehèmpel, den Mateo 24, 23, E ora ei, si un hende bisa boso, Mira, ata e Kristu aki òf at'é aya, ki Hesus a bisa? No kere. Awor, si Hesus a bisa asin ei, pa no kere, pasobra tin algu ku ta bai ku ta demostrá ku bo no mester kere e kosnan ei. Ya? Pasobra ora nos sigui analisá, e ta bisa Hesus di nan no kere. Awor ora nos bai un tiki mas aleu, e ta sigui bisa na versíkulo 24, Pasobra Kristunan falsu i profetanan falsu lo lanta, anto e kos ku bo ferfelu ta, e ta bisa, i lo hasi siñalnan i maravianan grandi pa gaña, si ta posibel, asta e elegínan. Anto hopi bia nos ta lesa e Palabra di Dios, pero nos no ta para ketu na su detayesnan. Pasobra Kristunan falsu i profetanan falsu lo lanta, Hesus a bisa, Dios a bisa. Anto, ora nan lanta, nan ta hasi siñalnan i maravianan, no kualke siñal ni maravia, sino kosnan grandi. Pero pa gaña. Anto ta p'esei nos mester ta sumamente kouteloso ku nos salbashon. Salbashon ta un kos sumamente serio. Anto no tum'el ariba riba, tum'el sumamente na serio, sklama na Dios pa revelá su mes na nos. Ya, pasobra un profeta falsu i Kristunan falsu lo lanta. Anto ki ta bisa? Ora nos bai mira versíkulo 25, ta bisa, Mira, mi a bisa boso di antemano, Señor a bisa, p'esei si nan bisa boso, At'é ta den desierto, no sali bai. Pasobra hende ta asina kurioso, e tende e ta kla pa move pa bai wak. Anto esei ta kuriosidat di hende. Anto mi tin duele dje su sistema di telefònnan ku nos tin aki mes tambe. Pasobra chinchan ku nos ke subi riba tur tereno. Ok. Bo ta sigui hasi estudio pa wak ki bèrdat tin, Lourdes. Ya, anto ta bisa, p'esei, si nan bisa boso, at'é ta den sierto, no sali bai, òf at'é ta den kambernan mas paden, no kere nan. Awor, si bo ke bo ta kere, pero Dios a bisa bo no kere, anto awor e kos ta bin. E binida di Hesus Tin bia mi ta keda masha straño di diferente pensamentunan ku hende tin rondó di binida di Hesus, pero bíblikamente Hesus ta bisa asina aki, versíkulo 27, 24, 27, Pasobra meskos ku lamper esta welep ta bini for di pariba i ta kòrta te pabou, asina binida di e Yu di hende lo ta. Kier menti den un palabra otro bisá, Niun hende no mester bisa bo ku Cristo ta bini pasobra bo mes ta mir'é. Pasobra meskos ku wele ta kòrta di pariba te pabou, asina kla, asina skèrpi, asina Hesus su binida ta. Ya, anto tin asina tantu tekstonan bíblikamente ku ta proba bo e visibilidat di Cristo, no na sekreto. Kon Hesus ta bini bíblikamente? Anto mi amigunan, laga nos skucha na e bos di Dios. Skucha na e bos di Dios ta skucha na e palabra di Dios. Pasobra Hesus ta bini den momentu, den sistema sumamente kla i briyante. Niun hende mester bisa bo ku e ta bin, ku el a bini, sino bo mes lo mir'é. Ya? Anto tin asina tantu tekstonan bíblikamente kaminda ta proba nos di e binida di nos Señor Jesucristo. Ya? E ta bisa kinan por ehèmpel na versíkulo Mateo 24, 31. Wak, ora Hesus bini, manera m'a wak un, si ta permití mi papia di su kòrtiku riba dje, un un binimentu di Hesus, un ehèmpel kaminda m'a wak un video kaminda nan kon Hesus a bini, nos ta sintá huntu asina aki, di ripiente m'a pèrdè mi ruman. El a bai, nan a bisa Cristo a bini, di e forma ei el a kohe ruman bai kuné, ami a keda. Wou, mi ta bisa, hello. Pero, ora mi bai Beibel, Beibel ta bisa mi asina aki. I e lo manda, ora Hesus bini, e lo manda su angelnan, Mateo 24, 31, ku un sonido duru di trompèt. I nan lo rini, e angelnan lo rini su elegínan. Su elegínan ta esnan ku aseptá Hesus komo nan Salbador personal. For di e kuater bientunan, for di esun ekstremo di shelu te na e otro. Ke men di, nan ta bini ku un sonido, ke men di, bo ta tendé. Bo ta mir'é, bo ta tend'é. Anto e manera ku Hesus a bini, ora bo mir'é, e ta reuni su elegínan. Ke men di, Hesus no ta kue niun hende bai kuné diripiente, sino bo ta mir'é, e ta reuni su elegínan pa bai kuné eternamente. Ya? Awor, despues di e splikashon amplio aki, mirando nos tempu, mi ke hasi e siguiente pregunta, kual ta, Kiko ta e propósito e ora ei? Dus e Hesus su binida. Pakiko Hesus lo bini? Ok. Hesus a bini pa su skohinan. Ya? El a bini pa su skohinan pa hasi e obra di su salbashon kompleto. Kiko Hesus a hasi? Hesus a bai, awor aki e ta intersediendo na fabor di ser di nos, pa dunando nos chèns pa bini arepentimentu i kombertimentu pa nos bini na dje. Ya? Anto e tin ki bini bèk pa bin buska su skohinan pa bai biba ku nan den eternidat. Ya? Anto e obra di salbashon a bira kompleto. Ta p'esei Hesus tin ki bini bèk. Ya. Men eigenlijk lokual ku nos ta bai para ketu na dje aki un dos lunanan ku ta e krusifikashon. Korekto. Pasobra awo último dianan pasá, Pasku nos a para ketu na e nansementu. Korekto. Aprel nos lo para ketu na e krusifikashon. Korekto. Dus pa kumpli ku e parti, e motibu pakiko el a nanse, pakiko el a muri, e tin ku bin. Esei mi tin ku komprendé. Si. Ta e plan di salbashon. E plan di salbashon ta kompleto. Pasobra e tin ki bini pa su skohinan ku a entregá nan mes na dje, asept'el, pa asina e por duna nan e promesa di bida eterno. Ta p'esei e tin ki bini. Akinan den revista ta bisa tambe ku Hesus lo bini tambe pa husga i paga kada hende segun ku nan obra. Dus ku otro palabra Hesus lo bini pa salba esnan ku ta warda riba dje. Parando ketu riba e parti aki, e ta laga mi kòrda riba un pregunta akinan di un oyente ta bisa, Pero si un hende mata, un hende ta hòrta, un hende hasi un krimen eksageradamente grandi, e lo tin chèns di Haña e bida eterno, Hesus lo bini p'e tambe. Ok. Pasobra kina ta para skibí, no? Sí. Ku e lo bin pa husga kada hende segun nan obra. Eksakto, segun nan obranan. Ok. Generalmente nos niun no ta bon. Nos tur ta malu. Ya? Nos tur mester bai pèrdí eternamente. Anto e amor di Dios ke tin pa hende, pa nos, a permití su úniko Yu di muri e morto eterno ku nos mester a muri. Anto Hesus a kumpli ku e ku e trabou ku ku ta ku Dios ta eksigí pa asina salbashon por bira realidat pa nos pa nos komo ser humano. Nos komo sernan pekador, serka Hesus, dor di Hesus su sakrifisio, nos por haña pordon pa nos pikanan. Ke men di ora mi mira ken mi ta, Hesus ta duna mi e speransa, ya, ku mi por haña oportunidat nobo. Pasobra mi ta malu. Anto ora mi mira, mi ta realisá ku mi ta malu, mi ta rekonosé dilanti di Dios, dilanti di Hesus, rekonosiendo mi faltanan, Hesus ta pordoná mi kompleto. Mester bo mester arepentí. Bo mester arepentí. Ta p'esei e palabra di Dios ta bisa bo arepentí i kombertí. Ya? Anto e hende mester yega nan. Awor bo ta ña ku e tendensia tambe ku tin hende ta bisa nan aseptá Hesus komo nan Salbador, pero nan ta sigui praktiká maldat. Bo ta gañando bo mes. Bo ta gañando bo mes. Pasobra wak, ora mi ta studia Beibel, Dios ta papia ku mi personalmente. Anto ora Dios ta papia ku mi personalmente, e ta hiba mi pa kambio. Anto, segun ku mi ta mira mi kondishon, mi bisa, Señor, tene miserikordia di mi. Yuda mi, Señor. Libra mi di e kondishon ku mi ta aki. Stap pa stap bo bida ta wòrdu transformá, e ta wòrdu kambiá. Ya, manera e hende matadó ei, Ya, ora e haña Cristo, ya, e matamentu ta bai bira un crimen p'e. E ta bisa, kon por ta posible ta mi mes tabata riba e praktika aki? Anto e hende ta kambia. Esaki ta ora Hesus drenta kurason, ora Hesus drenta e bida, ya, Hesus ta transforma e hende, e ta kambia e hende. Anto e hende ei, Hesus ta bin buska. Kementa ora ku Spiritu Santu tuma kòntròl over kompletamente di dje ku ya no ta e ta biba mas pero Korekto. e Spiritu di Dios ta Ta biba biba den den dje. dje. Dus bo mira bon e ora ei e el a ègt netamente haña duele di su piká Pikánan. i bira kompletamente for di dje. Pasobra hende ta rekonosé nan piká tambe, Polonius, Sí. pero no ku realmente nan a arepentí. E ta bèrdat. Ku ta p'esei bo mester dje poder di Sta Spiritu Judas Santu. mes no. Sí. Judas a rekonosé, pero no tin un berdadero arrepentimiento. Ta p'esei el a bai roga su kulpa. Pero Pedro sí. Juist. Pedro a rekonosé, pero el a sklama pidi buska pordon. Ya, anto, mesun kos bo ta ña bo kuné. Bo ta ña bo ku dos tipo di hende. Esun sinseramente, esun no sinseramente. Ta p'esei tin bia ora nan ta kuestioná e mundu kristianismo, mi no ta diskutí ku nan. Pasobra bíblikamente Dios a revelá tur kos. Dios ta mustra bo e bon ku e malu. Ya, anto ora bo mira nan, resa pa nan, pidi Dios forsa pa bo sigui dilanti. Ya, anto kaminda ku kaminda no sigui pidi forsa pa pa ami sí reflehá e loke ta di Hesus den mi, ta esei mester sosodé. Por último, Polonius, akinan nos tin nos oyentenan ta bisando nos akinan, Señor ke pa nos warda tur, no, Señor ke pa nos tur wòrdu salbá. Hopi di e señalnan nos ta eksperensiá aktualmente riba kashi tera aki. Esaki nan ta komentarionan, no? Tambe un ta bisa, Sonia Brunken, Sofia Brunken, Bon tardi Irena, felis siman, felis atardi Sofia. Tambe ta otro komentario, Dios ta duna hende e oportunidat pa bini serka dje. Dus Dios ta stima nos kada un i e ke pa nos sigui su lei. Asina. I parando ketu riba e parti aki, danki pa e komentarionan oyentenan. E ultimo parti pa nos por klausa nos programa djawe tardi. E ta bisa ki nan den revista, Meskos ku den tempu di Pedro, kisas awor aki un hende lo puntra, Unda e promesa di su benida ta? Pasobra ta for di muchu mi ta tende Hesus ta bini pronto, pero e no a yega ainda. Esei ta un preokupashon legítimo. Awor, e kontesta mas sigur riba e pregunta ei nos ta hañ'el, e ta bisa kinan den Dos Pedro, ku kapítulo tres versíkulo nuebe, Señor no ta tarda ku su promesa, manera algun tin esaki pa tardansa, ma e tin pasenshi pa ku boso i no kier pa ningun hende bai pèrdí, ma pa tur bini na repentimentu. Awor, Kon un hende. Polonias, pasobra nos no por clausura sin para ke tur e pidi aki. De paso, oyente, e e tema aki ta bai asina profundo ku bèrdat tin kosa nos no por bai den e profundidat debí na tempu, p'esei nos ta bisa bo buska bo revista Prioridat, bo ta haña tur e versíkulonan detayá i si bo ke tin kontakto ku señor Polonius, Anthony Polonius, libremente nos lo laga bo drenta den kontakto kuné. Dus, ban bèk. Kon un hende por tin e speransa den e segundo benida? Bon pregunta. Simpelmente e hende mester kere den e Palabra di Dios. Ya? Dikon e tin ki kere? Pasobra e Palabra di Dios ta duna nos e speransa, e ta papia di nos di e segunda binida. Ya, anto e Palabra di Dios ta mustra nos tur e acontecimientonan cu nos ta experienciando awor aki, prome cu nos ta experienciando nan ya e Palabra di Dios a revela nan añosnan delanta. Anto e e cuestion rondó di fe dia ta papia riba binida di Jesus, mi mi ta mi ta pone den forma aki. Bo ta experienciando e realidad cu nos ta bibando den dje actualmente? Ora bo nos analisa e Palabra di Dios, nos ta mira cu e Palabra di Dios tin razon. E bin cu Jesus no a bin ainda, mi ta, Señor, bo sabi ta dicon. E coits e binida e ta den bo man e ta. Danki Dios e ta den bo man. Dicon? Pasobra si Jesus drenta no, tur cos a caba. Si Hesus drenta, ta konsiente ku tur kos a kaba. E poderosonan di tera ku ta buska manera pa dominá e mundu akí, tur kos a kaba. Dios ta dunando hende e chèns pa nan por repentí. Dios ta dunando nos e oportunidat pa nos por repentí i kòmbertí. Pasobra si Hesus drenta, tur loke ku Palabra di Dios ta bisa, nos ta mir'é, nos ta eksperensi'é ku nan ta kumpliendo manera ta skibí. E solamente binida di Hesus no a cumpli ainda, pasobra Hesus ta dunando abo chens pa bini arepentimiento. E ta dunando bo awe tardi oportunidad pa comberti bini dje. Pasobra si drenta, si bo no a comberti, si bo no a arepenti, ta consciente cu bo ta perece pa eternidad. Awor kico bo ta prefera? Sigui dialog, sigui cuestiona rondó ki dia ta bin of ta prepara? Anto ami den mi sabiduria, Señor, prepará mi, anke ainda bo no a drenta, si un dia bo drenta, mi ta prepará. Amen. Amen. Oyentenan, nos tin ku klausurá nos programa. Anthony Polonius, danki pa ta huntu ku nos tratando un tema asina importante i krusial pa nos kada unu. Pero Mañana ta bisa nos ke sigui bai pero nos mester clausura y Polonias clausurando awe so ya tempo a bai. Locual cu tur bo splica aki e ta mara na un religion specifico of e ta individual Polonias? Bo mester ta afilia na un religion pa bo haña e salbacion y bida eterno? E ta mara na e palabra di Dios. Amen. Na e Bijbel. Pasobra loke ku a wòrdu papiá ta Dios a bisa. Anto e hende mester bini na Dios. Anto si hende no bini na Dios, e ta den problema. Ya? Dios tin bèrdat un pueblo riba kara di tera ku ta sigui su palabra. Pero ora bo, bo, bo ta bai den e palabra di Dios, bo ta enkontrá outomátikamente ku e pueblo. Pasobra Dios ta revelá bo esei. Ke men di, pone bo kabes den e palabra. Ku orashon, lesando e palabra, pidiendo Dios, Dios ta iluminá bo. Si el a iluminá mi, e ta iluminá bo tambe. Yes! Ba tendele oyente, e no ta mará na religion. Hesus su benida ta ta pa abo individual. Bo ke sa kon? Studia su palabra den su profundidat. Pidi pa e Spiritu Santu, manera ku nos a bisa na inisio, pidi pa e Spiritu Santu duna bo e sabiduria, duna bo e inteligensia pa bo por komprondé e palabra pasobra riba bo mes bo no por. Oyente, esaki tabata tur, tur, tur kos pa tardi. Si bo a tune in awor aki i bo a haña e parti último aki asina interesante, bo por wak e ripitishon di e video aki riba nos página di Facebook na ATS TV tambe bo por wak esaki. Pues, buska bo revista Prioridad i share. No tenele pa bo so. I si bo ke tuma kontakto ku señor Polonus, bo por app nos libremente na 6854 37 òf bo por bisa e number. 521 6331. 521 6321. Wiri, de caso que bo no mester app. 6331. 6331. De caso que bo no mester app na 685 4037 bo por comunica direct na 521 6331. 6331. Ami Renisca Montiel realmente tabata un placer, ta un gozo. Danki pa boso sintonia. Un saludo pa Cristina, Merkelina, Wendel, Marcia, feliz siman pa boso tambe. Y otro siman cu Dios ke na e mesun ora, na e mesun emisora, na e mesun plataforma cu bo ta sintonisando nos, ami cu bo lo topa cu otro topico di bo revista Prioridad. Chau chau. Aña nobo, prioridad nobo. Prioridad Januari 2022 cu e titulo Maneho di bo finanzas durante di crisis. Un revista carga cu informacion balioso manera semper bo a custuma. Algun di e topiconan lo ta, Kico mi mester haci pa baha di peso? Bo ke sa esei mas? Kico mas? E poder di un actitud positivo y tambe e segundo binida di Cristo. Con, ki dia y pakico? Tur esakinan lo bo haña den bo Prioridad di Januari 2022. Busca di bo awe mes. Pa pregunta of pedido, app nos na 685 4037. No lubida di scucha nos tur djadomingo live riba Radio Delta 92.7. Prioridad, Principionan di bida na alcance di tur. Korekto. Dus aki nan awo, mi ruman Chesson, nos ta bai wak e ora pasobra nos a mira e parti manera bo ta menshoná awoi, manera nan a bisa, bisa nos di bo kurason awo, e koki no ta bai kontra di pueblo. I mi, i kiko ta e kontesta? Mi ta garantisá bo ku esaki no ta bai sosodé, al kontrario, e ta un lei ku ta protehá pueblo. Awo atrobe e idea di e clipnan ku nos ta pasando akinan no ta pa nos bisa sinti papia algu kontra di e persona en si, pero pa e persona tambe i pa tur otro tambe ku ta bezig ta wak.